Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑка пӗтӗмлетсе республикӑри библиотекӑсем литература тӗпелӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫавнашкал тӗлпулусенчен пӗри Шупашкарти Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑшра иртрӗ. Ку проекта республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗпе культура министерстви пуҫарнӑ. Кашни библиотекӑрах Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ стендсемпе куравсем йӗркеленӗ. Валентина Чаплина ячӗллӗ вулавӑшра та тӗплӗ хатӗрленнӗ. Пирӗн выставка та пур. Лепбуков тесе калаҫӑнчан та пирӗн ку енче выставка тӑрать. Ӑна пӑхма пултаратӑр. Ӑна пирӗн библиотекарьсем эпир хамӑр алӑпа тунӑ. Ҫыпӑҫтарса, пӗтӗм вкладышсем туса. Вӗсене пирӗн ачасем питӗ юратаҫҫӗ. Как познавательная игра. Выляма пулать вӗсемпе. Вопроссем парса, ыйтусем парса ҫав ыйтусем ҫине ответлеме пулать. Ачасене ун пек интереслӗрех. Литература тӗпелне хутшӑнакансем библиотекӑпа кӑсӑкланса паллашрӗҫ. Кунта Валентина Чаплинӑна халалланӑ кӗтес те пур. Унти экспонатсем пирки вулавӑшра ӗҫлекенсем ӑшшӑн каласа кӑтартрӗҫ. Хӗрхӗмӗш шкулта вӗренекен Саша Пунта вара «Катюша» юрӑпа хавхалантарчӗ. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене патриотла воспитани парасси, историри мухтавлӑ пулӑмсем пирки каласа кӑтартасси. Нумайӑшӗ Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхӗ пирки пуҫласа илтеҫҫӗ. Хӑйсемшӗн нумай ҫӗннине пӗлеҫҫӗ. Проекта пуҫаракансем пур районта та хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ кӗнеке кӑларасшӑн. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан очерк, сӑвӑ е калав ҫырса пама пултарать. Алексей Кряжинов пилӗк ҫул ӗнтӗ «Сурский рубеж» хаҫат кӑларса тӑрать. Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптама хӑйсен тӳпине хывнӑ ентешсене манмалла мар тет вӑл. Хаҫат вӑл «Сурский рубеж». Эп вара учредитель те пулнӑ, тӗп редакторӗ. Ун чухне, пулнӑ чухне мана нумайӑшӗ ыйтатчӗҫ. Мӗншӗн сирӗн хаҫат ҫапла «Сурский рубеж» ятлӑ тесе? Мана питӗ тӗлӗнтерсе ячӗ. Шутлат та, ай-ой, ҫынсем мӗн чухлӗ пӗлмеҫҫӗ, мӗн пулнӑ ун чухне. Вӑрҫӑ кунче кунта мӗнле паттӑрлӑх кӑтартнӑ хӗрарӑмсем, хӗрачасем ӗҫленӗ тесе. Ҫавӑнпа вара эп ҫырма пуҫларӑм. Вунтӑм ҫулта вӑл 5 ҫул каяллах пулсаччӗ. Кайран вара ӗнтӗ халь ҫуна пурте мӗн туса тытрӗҫ халь ҫӗкленсе пыраҫҫӗ, ӑнланса илчӗҫ, да, вӑл мана хӗпӗртеттерет. Литература тӗпелӗ проект чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен ӗҫлӗ. Унччен кашни районти тата хулари библиотекӑсенче ҫакӑн евӗр тӗлпулусем йӗркелӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.